Sisay ang karapat-dapat sa pwesto. Good afternoon, mga tugang live from Ayala Malls, Legazpi City. Hindi po ang sino magiging moderator ngayong hapon. Digdi po sa desisyon Bicol 2022. Hatod po sa Indocan PBN Broadcasting Network Incorporated, asin po kang DCGB. Objeto po kang programang ini na aramon ang mga plano, mga kahandaan, asin ang mga plataforma di gobyerno nilamang kandidato na nagumabot po nin pwesto sa lokal na gobyerno. Aramon niya to mga tugang kung ano ang sa nagigibuhon sa oras po na sinda mailihir sa pwesto. Asin karapat dapat daw po na pagtiwalaan niya to kan sa tuyang boto ang mga sa indang pagkandidato. Iyan po ang sa tuyang hihimay-himayon ngunya na hapon. Aramon niya to digdi po sa Desisyon Bicol 2022 giya kan botante para sa marhay niya to naputoro. Ang programang ini live mga tugang sa DCGB ngunyang pong hapon. Sabay man pong nadadangog sa DCGB News Online Facebook page, DCGB Live App, asin po sa DCGB YouTube channel. Mga tugang ang mga kandidato sa ngunya sa indong madadangog, gabos po sinta kandidato graray sa pagkakonsyal kan syudad ni Legazpi. Gabos na mga identified na mga kandidato sa ambos lados, sa tuya pong inimbitaran. Alagad sinda lang po mga tugang ang nagkonfirmar kan sa indang presensya ngunya na hapon, dili po sa satuya na forum. Sa pagpuon o bago po magpuon ang programa, mga tugang ang satuya pong ang mga imbitadong konsyahal ngunya na hapon, nag-agi na po sinda sa palabunutan ang numero na sa indong sa inda pong nabunot. Iyo po mga tugang ang magiging basihan kan pasunod-sunod sa pagsimbag, asin ang magiging proseso po kan sa tuyang forum na live ngunya digdi po sa Ayala Malls. Bago po magpo ng programa, expected po na nabasa na kan sa tuyang mga kandidato ang mga mechanics o guidelines kan sa tuya po mga tugang na forum ngunya na paghahapon. And siring man, ang kada kandidato, tatawanan po niya to nin 3 minutos para po sa indang opening statement. Ang opening statement po, daradyan ang sa indang papamidbid, asin ang sa indang plataforma de gobyerno. Sa loob po anin 3 minutos. Mantang, 2 minutos man po sa indang pagsimbag sa kahaputan, asin dagdag na 2 minutos para po mga tugang sa indang closing statement sa pagkatapos kan sa tuyang programa. 10 segundos bago po matapos ang sa indang pagsimbag, madadagog niya to mga tugang ang audio na ini. Siring man, kung tapos na po ang sa indang pagsimbag sa designadong minuto kan sa indang pagtaram, ini man po ang sa indang madadangog. Kaya po mga tugang, magkakaibahan niya itong na hapon ang satuya ng mga panelists. Sige po sa DCGB, we have News Manager Mar de la Cruz. Asin po ang saro sa mga senior broadcaster kan DCGB. News Director Edwin Peralta, the veteran broadcaster of DCGB. Mga tugang, ipamidbid ko po sa indo ang satuya, mga tugang na mga kandidato. Kunya na hapon, digdi po sa satuya na programa. Ang numero 1 na nabunot po ang numero, kasabago todo lang, introduce ko po na po sa indo, si Councilor, as in SK Chairman Jordan Alpajaro. Ang saya pong kataning, mga tugang, iyo po si Engineer Greg Lipa. Siring man, ang saya pong kataning ikatulo po sa masimbag kan mga kahaputan, taod-taod lang, si Mr. Joseph Armogela. And siring man po ang ikaapat, siya po ang nakabunot kang ikaapat na numero sa satuyang forum niya na paghahapon, Mr. Luis Gutierrez. Mga tugang, punanta na po ang satuyang forum niya na hapon na live digdi po mga tugang sa DCGB. Inutunta na magpapamidbid sa satuya gabos, asin po aramon ta kung ano sa iyang plataforma di gobyerno. Sa laog po nin 3 minutos, SK Chairman Jordan Alpajaro. Ang mga kababayan tang Legazpenyo, lalo na po ang mga nagtitios, asin ang satuyang mga kabataan, iyan po ang inspirasyon, asin nagtulak kay Jordan Alpajaro, kunata nagkandidato bilang konsihal, digdi po sa syudad kan Legazpi. Nagkapirang punto de vista. Primero, ang satuyang pagiya sa sektor kan kahubinesan, dapat igwanin sufisyenteng programa, enot ang salud,
dahil ini ang numero unong nakakaulang tangani makamtan kan mga kabataan ngunyan an marhay na futuro. Kaya dapat bako subarabarang programa manungod sa mga feeding program kundi dapat sustenido para ariglado asin marhay ang efekto. Ikadua, an manungod sa edukasyon. Dapat ang lokal na gobyerno nagtatabang asin suportaran nanggad at least quarterly o kada semester tabangan financially ang lambang estudyanteng Legaspenyo tangani masungkit ninda an marhay na futuro asin magianan an mga kamagurangan. Ang ikatulo, speaking of pagtios o poverty, ang saro sa mga dahilan kan poverty, iyo po ang early pregnancy o atab na pagbabados kan mga kababaihan. So nata nangyayari ang siring na bagay, kulang kita sa mga seminars. Kaya dapat, pag-abot kan mga aldaw, magkaigwanin pagpapaliwanag kung ano ang mga konsekwensya, ano ang mga negatibong efekto kang atab na pagbabados kan babayi na nagre-resulta tangani na bako preparado ang namumroblema mayormente iyo tabi ang sa indang mga magurang. Kaya si Jordan Alpajaro, pag-abot kan mga panahon, tututukan ang siring na bagay, partikularmente initabing manunungod sa pagtutukdo sa inda kang responsable na paggamit ngunyan kan social media. Because nowadays, ang dahilan kunata atab na babados ang babayi, iyo initabi na irresponsableng paggamit kang social media. Kaya, tuturuan tasinda sa paagi nin sustinidong mga seminars tangani maaraman ninda ang mga dapat asin ang daidapat. Si Jordan Alpajaro tabi, sarong radio broadcaster na kung sain puon ka ito nagsisirbisyo na sa satuyang mga kababayan asin ngunyan sa satuyang kandidatura gusto ining ipagpadagos asin mapahiwas. Kaya tabi, sa giraray, maray na hapon, salamat sa DCGB sa pag-organisar kan araw kaining event. Salamat po, Mr. Jordan Alpajaro. Mga tugag dangugunta po ang pagpamidbid asin an sa iyang plataporma de gobyerno, Engineer Greg Lipa. Yes, thank you so much sa pagbugtak ninyo kaining magayon na aktibidades ngunya na pagkahapon. Inot, pamidbid tabi ako sa Indo, ako tabi si Greg Lipa. Aloy man kita nagserbe sa gobyerno, bago tabi kita nagkaigwaki sa diring construction company. And at the same time, kita po ang namamayokan sa rong prestiyosong organisasyon bilang bako lang tabi kita namayo sa siyudad kan Legazpi, kundi kita ang namamayo sa bilog na Pilipinas bilang National President kan JCI Senate Philippines. Ngunyan tabi, ako, kung ngata iyaon digdi sa ngunyan presenting ini na nag-aspirar man bilang councilor kan syudad kan Legazpi sa kadailanan ng sakuyang mga pag-iriba na yaon tabi si governor saro yan sa mga nagtulak sa tuya ta siya ang saro sa mga membro asin naging opisyales kudigdi sa Legazpi kan samuyang organisasyon. And of course, ang satuyang mga nag-aspirar na si Congressman Pido. Saro man tabi ang opisyal ko digdi syudad kan Legazpi. Mga past presidents niya kan samuyang organisasyon. Ngunyan tabi, ako ang mga plans and program, taloy ko tabi ini pinag-isipan, tabuk bako tabi karaw-karaw ang paglaog po sa bida politika. Especially, dakula po ang responsibilidad bilang politician. Ngunyan tabi, base sa kuyang pag-obserbar, digdi sa kada barangay, sa kuyang paglibot-libot, dakul po ako na obserbaran ng mga priority. Although we have a different sector of society, punan tatabi ang pig-apod na infrastructure. Dakul po akong naobserban sa mga barangay na supposedly dapat i-priority ta ng mga small infrastructure. Tangunyan, naobserban ko dito sa syudad kan Legazpi, halos darakula pong mga proyekto ang nag-arabot. But dumampo sa mga barangay, halos po ang mga pigdadasi-dasi antang mga iskinita, mga catwalk, halos po bako po konkretado. Saro po yan sa mga naobserbahan ko. Most of the barangay here in the southern and northern barangay po, halos day po konkretado ang satuyang mga catwalk. So ang mga sa tuyang mga kababayan, halos maglakaw po sinda
hali duman sa indang arong, bitbitan sa indang mga sapatos, bago sinda isulog duman sa maray na tinampo. Okay, the second one, hindi pong mga street light sa mga barangay, in which mailing po digi sa sentro, magayunon po ang mga ilaw ta digdi. Pero kung dumanon tabi nindo sa mga kabarangay ta, nagsasakit kan diklom, halos de po, yan ang mga nagiging problema so far sa sakuyang mga pag-interview sa pag-abot ko duman sa mga barangay official. So ako po, since kita saro na nakakapot ka na dakulang organisasyon, aram ta po ang pag-abot sa pag-coordination meeting kung ano po ang mga inanahin kan sa tuyang mga kabarangay. And the second one, Thank you po, Engineer Greg. Tapos na po Okay, sa thank imong you. oras. Thank you so much. Mga tugang, sunod na po si Mr. Joseph R. Mogila. Sir Joseph, 3 minutos po. Maray na hapon po sa gabos na yaong po digdi asin na mahinanyo kang inipong programa sa DCGB. Si Joseph R. Mogila po hali po sa Barangay 66 Bangkiruhan, nangunyan po aspirante man para konsyal, asin magiging boses kang sektor na kung saan po dakulang ang bag sa tuyang syudad asin komunidad. Alagad, labi-labi na pong napapabayaan, ngunyan po na mga panahon na ini. Sa 20 taon ko po na membro kang transportasyon, asin opisyal ninda, ako po mismo, mati ko, asin ramdam ko, ang pigagyan na sektor na iniyo, na masabi ko po na isang kahig, isang tuka, alagad, makamuro mundo, imbis tabangan, imbis alalayan, labi-labi pa po niya napipasakitan. Kaya ako po, itinuuna kang bilog na transportasyon, digdi po sa tuyang syudad, asin tuminindog naman, para tawan kiboses, asin importansya, ang sektor na ini. Nasabi ko nga po, iyo po ini ang kaipuhan kang mga namamanwaan, digdi po sa tuyang syudad. Alagad, sabi ko po, makamuro mundo, winalat na po ini sa laog ng 21 taon, dahil na po ini natatawan ng marahin na atensyon, and then programa, kaya ang resulta, labi-labi na po ang problema kang mga mananakay digdi po sa tuyang syudad. Ang eksperto ko po bilang aloy na panahon, 20 years na membro kay ni, asin kaiba ninda, ordinaryong tao, tricycle driver, mati ko po, sabi ko nga kasabago, dapat po ini tabangan, asin alalayan po kang sa tuyang gobyerno. Papanginutan ko po ang magkaigwa, maray na imahe ang sektor na ini. Nasabi ko nga ni, sabi ko sa mga pag-iriba ko, tarabangan ta, ibalik ta ang maray na image kang sektor ta na dapat dahil inaabuso ang mga padabatang mga mananakay. Programa, benepisyo, and then pagmakulog sa sektor na ini. And then bago ko pumalingawan, ako po nagpapasalamat. Tawara po ako kuta na digdingon yan. Kung dahil po nag-abot, ang aloy mi na pong pigalat nakasurog kang sektor na ini. Nasabi ko nga po, labi-labi na pong naapi. Yan po si Congressman Pido Garbin. Sulaminting honorable na nagmakulog sa sektor mi. Ini po panalmingan na ang masunod na mayor, may maray po siyang plano asin direksyon sa tuyang syudad. Dahil po siya nagtugot na may mawalat na sektor asin maapi. Kung siya po tiwalaan na maging ama kang sa tuya pong padabang syudad ng Legazpi. Sa giraray po, ang sa kuya pong eksperyensya sa transportasyon, gagamiton ko para ayuson ang sa tuya pong transportasyon. Digi po sa tuyang syudad. Salamat po and maray na hapon po sa inyo, Gabos. Salamat po, Mr. Joseph R. Mogila. Masunod, mga tugang na mapamidbid. Asin po kasabayan sa iyang plataforma de gobyerno, Mr. Luis Gutierrez. Diyos maray na hapon po sa inyo, Gabos. Sir Henry and the whole DZGB family, good afternoon. Sa tuyang mga supporters, good afternoon man po sa Indo. Ako po si Luis Gutierrez sa Giraray. Saro po akong millennial, saro pong hoven. Sarong ali man po sa construction business. General Manager po kang Alro Construction and Development Corporation. Nangunyan nagdalagan man po bilang konsehal. Para konsehal, digdi po sa syudad taning Legazpi City. Now, nagdalagan po kita para po makataong serbisyo sa satuyang syudad. Digdi man po hali, digdi man po sa pamilya me, nakahanap ng oportunidad, nakahanap ng swerte, ini ay sarong tsansa kang pamilya me and ako bilang sarong individual na makapagtauman po kang sakuyang pasasalamat sa satuyang syudad. I want to give thanks to our supporters because they truly do believe in us. Now today, si Luis Gutierrez po ang sakuyang legislative agenda nakaangkor po sa trabaho, kabuhayan, kauswagan. It is during this pandemic na nahiling ta po, nagsarado ang mga
negosyo ta, nailing ta iba't iba from medium, small to micro na mga enterprises na nagka-experience kikadipisilan. Ngunyan, these MSMEs are the backbone of our country. All the more na that it is the backbone of our economy in the city, muyatang mailing, muya kitang magtabang na sa giraray, mag-asensyo man ini, digdi po manhali ang satuyang mga trabaho. Trabaho para sa oportunidad, kang satuyang mga kasama, kang mga kairibanan tadigdi sa city. Now, duman po muyang mag-focus ang Sarong Luis Gutierrez. Arog po kang sakuyang masunod na mayor na si Mayor Alfredo Pido Garbin, he truly believes that one of the problems that we really need to solve is unemployment. And duman po, kay iba po ako. Salamat po. Salamat, Mr. Luis Gutierrez. Thank you, gentlemen. Mga tugang, baka po naghapot kamo na mga nag-antabay ngunyan sa radyo, nagdadangog ngunyan, naghihiling sa Facebook Live niya to, sarong linyada na imbitaran tango niya na pagkahapon. Para po sa karaman kan gabos po pinag-imbitaran niya to. Sa samuya pong plano, duwang kandidatong konsyal kada partido ang samuya pong imbitaran. Alagad, gabos po sila nag-decline kung kaya nagkaigwang ngunyan kipagkakataon ng grupo noon makipaghampang sa indo para sa forum niya to ngunyan pong paghapon. Thank you, gentlemen. Alright, mga tugang, punanta na po ang kahaputan ngunyan na paghapon. Para po sa tuyang mga kandidato, sila po masimbag sa laog po nin 2 minutos. Inot pong mahapot ang sa tuya pong news manager, Mar de la Cruz. Thank you. Thank you, VP. And good afternoon sa mga bisita. Ang kakaputan ko po, manangod sa illegal na droga, illegal drugs. Kung sertihon po kamo, after May 9, 2022 elections, anong legislative agenda or legislative action ang sendo pong gigibuhon para makatabang na masolusyonan ang problema sa illegal drugs? Gentlemen, gusto ko lang pong aramon sa indo kung klaro sa indong hapot ni News Manager Mar de la Cruz. Sarap pa. Pading Mar, video kaya ibang yung sa kuya digdi. Okay. Pakiulit po kan sa imong hapot. Kung kamo po manggana, digdi sa eleksyon na ini, ano ang sa indong maitatabang sa paagi kang legislasyon para masolusyonan ang problema sa illegal drugs sa syudad? Mr. John Albaharo, 2 minutos po. Kaipuhan ta ang masigasig na programa sa grassroots level, partikularmente na sa barangay. Pupunan ta ang programa sa mga SK dahil bilang sarong youth leader, aram ta ang kamugtakan ngunyan kan sa tuyang mga kabataan. As in, just to be honest, kadakol ang atab na involved digdi sa illegal drugs. Kaya dapat mag-imbitar kita nin mga persona, partikularmente ang Philippine Drug Enforcement Agency, ang Department of Health, tangani masuysoy digdi sa mga kabataan ta ang maraot na epekto kan paggamit kan illegal na droga. Aram kan gabos na ini ang saro sa mga nakakaratak kan futuro kan sa tuyang mga kabataan. When it comes digdi naman sa tuyang gigibuhon sa syudad, dapat na higpitan initabing mga kabataan ta. For example, ining mga magurang na dapat tabi sinda mamonitor ng gadaan sa tuyang mga kaakian. Dahil minsan sa mga barkada, duman po nakukua na ma-involve sinda sa siring na illegal na gawi-gawi. Kaya ang minakulog ang payo, iyo po ang mga magurang. So yan po ang sa kuyang kasimbagan tabi. Thank you. Thank you. Masunod po mga tugang, Engineer Greg Lipa. Engineer, 2 minutos po. Yes, good afternoon once again. Actually, when it comes to the problems of the drugs here, especially here in Legazpi, kung kita matatao ang kipagkakataon, as in tsansa na makalaog sa konseho, arambaganindo na we have a different sector of society
dayta aram kung ano ang satuyang itataong komitiba. So if ever I'm giving the chance na kita matawan ki mandato na kita an makalaog dyan na maging iyan ang saro sa tang komitiba. Siguro ko we will call the attention kung sisay an person in authority to coordinate with them to conduct a meeting so that to be able to resolve the problems. Kung ano po ang nangyayari digdi sa satuyang lugar, kung nga ta po nagkakaigwa kita kipag-dakol, problema sa mga drugs, yan po ang naiiling kong solusyon. Kasi day man kita makapagtao ki solusyon because we are not a person in authority. We will coordinate, we will conduct a meeting with all these person. Yan siguro ko ang sa kuyang kasingbagan. Thank you, Engineer. Mga tugang simbag po ni Mr. Joseph Armogila. Well, ako po nagtutubod na siguro po sa paagi ng pagpakusog ng satuya pong sports, satuya pong syudad, ang satuya pong kabataan, maililikay ta sa anuman na pong maraot na iyahatod kayo ni pong illegal na droga. And also, papanginutan ko man po siguro na hanggat maaari, magpuon po sa laukang arong ang pagdisiplina po sa tuyang mga kakian. Dapat po, dawa kita mga magurang busy, tago po bilang saruman po sa magurang, tawan ta po ki atensyon ng sa tuyang mga kakian. Dapat, time to time, i-monitor ta po sinda para dahil sinda maligaw ki landas, asin mabarkada. Bago man po maraot magbarkada, lagad, dapat pilion po yan kung sa tuyang pong mga kakian. Ang illegal na droga po talaga, iyan po ang maratak sa inda pong kinabukasan, sa mga maabot pong aldaw. Kaya po dapat, pagtarabangan ta po yan, bakulang po yan obligasyon kang sa tuyang pong kapulisan, obligasyon ta po yan bilang sarong lipunan. Nasabi ko nga po, dapat magpuon mismo sa laukang tahanan para ang sa tuyang pong mga kabataan maprotektaran is laban po sa illegal na droga. Salamat po. Thank you, Mr. Joseph. Masunod po na masimbag, Mr. Luis Gutierrez. Thank you, Sir Henry. And thank you. Salamat po. Well, to answer that question, with regards to anti-drug campaign, usually we correlate this anti-drug campaign with anti-crime as well. So saro po sa sakuyang suggestions or if ever makalaog man po is to strengthen the security of the barangays through CCTVs. Ngayon, CCTVs are a method of prevention and that's where we should start, prevention. Panduwa po, pakusugon taman po ang community ta. So anti-crime community groups ta sa barangay. Yaon man po dyan, so grupo, so mga volunteers na nagtatabang because these problems start in the barangay. The more drastic solutions are with when we involve already the upper authorities. But we can start at the grassroots. Araw kang sinabi ni Kuya Jordan. And of course, another solution is if we give strength, tawan taman ki empowerment, mag-focus man po kita sa mga rehabilitation programs. Tabako man ining mga users gabos baguhan dyan. Yaon dyan sa mga nakadependent na sa droga. So, let's give them attention as well. Rehabilitation is very important. And yan po, saro sa mga solusyon na nailing kong dapat ang pagtawanan man ning pansin. Salamat po. Thank you, Mr. Luis Gutierrez. Mga tugang, iyan po ang primerong urnada kan mga hapot. Ngunyan na hapon, aramon ta daw ang magiging kaputan sa mga kandidato ta kasamuya pong News Director Edwin Peralta. Good afternoon, Direk. Mabalos tabi, BP, and marayong na hapon po sa Gabos. Ang kaputan ko po, ining siguro na obserbaran nindo sa pagpalibot-libot nindo sitwasyon di sa Legazpi na diit na uran-uran minatamaw despite kan mga line canals na binurugdak dyan. Madaliong kita mabaha, maybe because itong problema ta sa sea level rise. So if in case tabi, kamo, matawang ki oportunidad na makalaog dyan sa konseho, ano po ang priority legislative action na pwede ninong gibuhon to mitigate flooding, pagbabaha, digdi sa tuya, sa tuyang kapalibutan tabi. Mr. Jonal Alpaharoy, kapan masimbag sa laog ng 2 minutos. Enot ang gigibuhon
we will call the attention of Legazpi City Engineering's Office. Aaramon ta kung ano ang mayormenteng problema, ano ang rason kan pagbabaha na ini. Asin, aaputon ta kung ano ang pwedeng solusyon. Dahil aram taman padagos na bako man kita eksperto manungod sa mga infrastruktura. Alagad sa paagi kan konsultasyon, masasabutan ta. Asin dadarahon ta dyan sa city government, sa sangguniang panglungsod kan Legazpi, kung ano ang pwedeng maging solusyon digdi sa problema. Dahil sa sakuyang kaaraman, basado sa satuyang pag-obserbar, ining mga drainage system digdi sa syudad kan Legazpi, igwanin mga problema. Minsan, barado ang mga kali. Kaya siguro, kay puhan tang tawan in instruction kaini, ang ahensya na concern na kung mapupwede, kada bes, paglinigan ining mga kali, halion ang bara, tangani maka-flow nin maray ang tubig. Ikaduwa, ang pagtatanom, importanteng maray ini. Dapat tabi, sa part kan sa tuyang mga kabataan, iingganyar tasinda na magtanom pirmi. Dahil nakakatabang po ini, tangani maibitaran ang pagbabaha digdi sa tuyang palibot na nagdadaraman nin peligro bako sa natabi sa tuya, lalo na sa mga skin diseases. Yaon po, kaya dapat ining problema sa pagbabaha masolusyonan ta. And the main, ang sakuyang mayormenteng pangapudan, itututok ta sa City Engineering's Office. Thank you. Thank you. Mga tugang, Engineer Greg Lipa. Go ahead po. Thank you. Again, good afternoon. Pag-abot tabi digdi, magayon na kahaputan itong manood ka na pagba digdi sa syudad kan Legazpi. Ini po bilang portita ang pag-abot sa infrastructure and also ining mga proyekto digdi, especially digdi syudad kan Legazpi. Base sa sakuyang obserbasyon, ang Legazpi is in a below sea level. Ngunyan tabi, sa sakuyang pag-koordinar sa tuyang mga amigo, especially sa Manila, ining pigapuntang mga flood control projects, digdi kaya po sa Legazpi, we need a main canal. Ini pong dapat na pinaka-importante na maibugtak digdi sa syudad kan Legazpi. From upstream to downstream, so that to be able, ining pag nagkaigwa po kita ki main canal, from upstream to downstream, duman po malaog suma cross drainage. To maintain the cross drainage, dapat po madiklag yan so that makalaog po duman sa main canal going to the downstream. Yan po ang saro sa mga pigdiscuss ko, especially sa samuyang nag-aspira na mayor na si Congressman Pido Garbin and sa kuya man na amigo na si Congressman Elizalde Cota. Halos saro kami sa industriya. Saro po yan sa sakuyang mga ideya in propose. Kasi po iyan ang makakapag-resolbar kan pagbaha sa Legazpi. Kundi po magkakaigwa ki main canal from upstream to downstream, na dakula po na main canal, na gabos na kanal na gabos na mga cross drainage sa Legazpi, malaog po duman sa main canal, pasisiring po duman sa downstream. Yan Thank you po Engineer. ang solution para you so much. magkaigwa po Alright. ining problema tang Tapos na po papansin. sa ibang oras, Engineer. Thank you so much po. Mga tugang, Mr. Joseph Armogila. Well, ako po nagtutubod. Ang problema ta sa pagbabaha, bako man sa napuyan digdi sa satuyang syudad. Siguro po, kahit anong pag-ano kang gobyerno, pagpirit, magibo ki mga paagi na mapundo ang satuya pong pagbaba digdi. Kung kita po mismo sa komunidad, wala kita kidisiplina, kita pong mga namamanwaan, sabi ko nga po, dapat ang kaipuan digdi, pag-abot po sa issue na inyo, magtarabangan kita gabos. And also, imantinir ta so disiplina na hanggat maaari, ang basura, dahil pagtapok kung sayin-sayin, dapat duman sa tamang tapukan. Dawa ano pong gibon kang sa tuya pong gobyerno digdiyo, kung dahil matabang ang komunidad, dahil po mawawara ang issue po sa pagbabaha. And also, tama po ito si Councilor Greg Lipa, na dapat magkaigwa yung mga
lane canal ang satuya pong mga tinampo para mawara na po ang pagbabaha na ini. And magkaigwa sabi nga ni time to time na paglilinig, tawan ki atensyon ng issue na ini. Ako po nagtutubod ng isyong ini, bako po ini basta-basta na kung saan nagiging reason po minsan ang pagbabaha nararaot ang kagamitan kang satuya pong namamanwaan. Kaya dapat po tutukan ini kang satuya pong gobyerno. Ang sabi ko po kasubago, tarabangan po kita sa issue na ini. Bakulang po ang syudad, bakulang po ang mga lihidong opisyal, and also dapat po ang namamanwaan maging disiplinado sa anuman na oras and then pagkakataon, hindi po sa tuyang syudad. Salamat po. Thank you. Mga tugang dagon tamang simbag ni Mr. Luis Gutierrez. Thank you, Sir Henry. Actually, nag-agreement po ako sa mga kairibanan ko. Aside from good flood control and a drainage master plan, yaon po kita dyan sa aspeto na pwede kita magpuon sa community level, sa grassroots level. Pakusugunta, ang city waste management asin man po ang waste management sa satuyang mga barangay. Disiplina mang giraray within the community is one of the best solutions because naturally, Legazpi City, talagang tigbabaha kita. Pero gabos kita digdi. Nagkakasarabay, gabos kita nag-aagi sa problemang ini, gabos kita magtarabangan. Aside from Engineer Lipa's suggestions, talagang magayon man po pag nagpuon kita from community level going to the higher level. And ang disiplina with regarding sa waste management, waste segregation, it should be a tall order to our barangays. Bako lang sa satuyang syudad, but actually, sa gabos man po, bako lang po sa lokal na gobyerno. Salamat po. Thank you, gentlemen, sa mga simbag sa urnada kan satuyang hapot ngunyang pong pagkahapon. Abangan niya to, mga tugang sa satuyang pagbabalik. Ang iba pang mga kahaputan para aramon ang kahandaan po kan satuyang mga kandidato sa pagkakonsyal kang syudad ng Legazpi. Makalipas lang po kayong mga patalastas. Garcus Mushroom na pampalakas ng immune system, Korean Ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. James 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. James pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, James. Piliin ang Tatak James. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa
lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Mga tugang, balik po kita sa programa nyo na pagkahapon live from Ayala Malls, Legazpi City. Ini po ang Decision Bicol 2022 Giya sa Botante. Ang satuya pong Candidates Forum para aramon ang mga plano asin mga kahandaan kan satuyang kandidato nagdalagan po bilang konsyal kan syudad ni Legazpi. Aramon niya to graray ang sunod na hapot. Hali po sa samuyang Senior Broadcaster kan DCGB News Director Edwin Peralta. Talagang tita o makido so senior ano mo. Totoo man senior na taman talaga ako. Anyway, sa masunod na kaputan tabi, antara mo kan DILG na ining mga incumbent and masurunod na mga local officials kan gobyerno kulang pa sa pagkaisi sa kaaraman mananungod sa disaster risk reduction. That's why araw kanyan mga nangyayari digdi po sa itong kapalibutan. So if in case kamutabi yao na sa konseho, ano tabi ang sa indong gigibo na lakdang para mas na mapreventaran ta, ma-attain ta ang zero casualty goal when it comes to disaster, calamities, emergencies, etc. Considering na ang Legazpi vulnerable sa iba-ibang klaseng emerhensya. Sabi nga niya kayan, you name it, we have it. Storm surge, volcanic eruption, flooding, landslide, etc. etc. Ano po ang sa indong gigibuon sa konseyo para mas na maprotirenta ang buhay and the properties kan sa tuyang mga katugangan. Thank you. Jordan, 2 minutos po. Seryoso ang satuyang gigibuhon manungod sa pagpreparar digdi sa disaster. Ako dakulaon ang pasalamat ko na naging parte ako kang istasyon na ini dahil digdi na hasa ang sakuyang abilidad pag-abot sa pagpipreparar. Diyan tabi arog kan bagyo, pagtuga kan bukid asin iba pa. So, digdi ko tabi iluluwas ang sakuyang eksperyensya na kung sain, base sa eksperyensya, dapat sa lambang barangay, ang mga barangay official, BHW, barangay tanod, magkaigwa nin sufficienteng kaaraman manungod sa primeramenteng gigibuhon in kaso igwanin kalamidad. Ini tangani na ang sa indang mga kabarangay maprotehiran. Kung protektado ang barangay community, protektado ang bilog na komunidad kan syudad. Manungod sa mga emerhensya, ining sa tuyang mga kabataan, dapat na matraining ta kung ano ang mga first aid na gigibuhon. Dahil base sa sakuyang eksperyensya, minsan haluyon ang ambulansya mag-abot pag may emerhensya. Sa barangay level, di man pwede magdutdot ang sisay man na persona kung ikabako sertipikado o daig kang ideya manungod sa pagkondukta kan first aid. Kaya dapat i-training ta sa barangay level kung ano ang gigibuhon, tangani pag-abot kang ambulansya, isasakay na sana ang pasyente. Rumdumunta na ang kada segundo, ang kada minutos, importanteng maray, tangani masalbar ang buhay kan sarong pasyente. Iyan po ang satuyang gigibuhon, barangay level to city level. Thank you. Thank you, Jordan. Mga tugang, Engineer Greg Lipa, 2 minutos po, Engineer. Thank you again. Good afternoon. Manungod sa kaputan, kuning kaso, magkaigwa kita ki disaster. Kita bilang nag-aspirar
pa lang para councilor kan syudad kan Legazpi. Aram tabi ta kung sain asin kung ano ang satuyang jurisdiction, aram ta kung ano ang satuyang function bilang councilor. Kung kita mapagkakatiwalaan kan mga Legazpenyo, if ever iyan ang satuyang responsibility, we will coordinate who is the person in authority kung paano po magkaigwaki, magkondisir, duman especially ining mga tao na pwede tang distribuer na magkondisir duman sa mga barangay, so that to be able kung ano po ang dapat na preparasyon duman kung anong klaseng disaster ang mangyari man digi sa syudad kan Legazpi. Yan po ang sakuyang kasimbagan. Thank you, Engineer Greg. Mr. Joseph Armoguela, please. Well, ang issue po kang disaster risk reduction, siguro po, pwede ko ning i-connected sa sakuya pong mga dating pag-iriba na yaon po sa Tinampo. Na sa iling ko po, sabi ko nga po kasubago, ang transport natin, yan ang nanginginutan pag-abot sa mga emerensya na talaga pong automatic nagtatabang po yan. Yaon po sinda dyan. Kaya siguro po, kung sakali man po natiwalaan ako kang sa tuya pong namamanwaan, papanginutan ko ang pagpasarki resolusyon na ang mga nasa transport, may training po natin na makikipag-coordinate ako sa mga concerned agency na sinda po talaga mahasa pag-abot sa mga emerensya. Tako po nagtutubod, mas dakol po ang may tatabang kan sa kuya pong mga pag-iriba. Tapos sabi ko nga po, kasubago, yaon sinda permi sa Tinampo. Sinda po ang automatic nakaka-ayuda kung may mga emerensya po na nangyari po sa tuya pong mga kalsada. Kaya siguro sa Giraray po, tututukan ko po ang issue na ini na kung saan ipapatraining ko po ang sakuyang mga pag-iriba. Dakul po ini po ang dakula ang natabang kung sakali po. Di po kita pwedeng mag-asa na sana, permi na sana sa tuya pong mga health worker. Paragal po yan minsan mga yan eh. Dapat mismo ang mga taong bayan, tatao, ang mga namamanwan, tatao, kang dapat inot na gibuhon pag may oras po ng kalamidad, lalong-lalo na po ang mga bagyo dito po sa tuyang syudad. Salamat po. Thank you po, Mr. Joseph Armoguela. Mga tugang masunod pong masimbag, Luis Gutierrez. Thank you. Thank you, Sir Henry and our senior. Maraming salamat. Well, when we talk about risk, pag tigtataramta ang risk, it is a factor that we can influence. We can influence through preparation and information. Preparation sa satuyang mga barangay na usual tang apektado kaining mga kalamidad, and information. Information, more importantly, through technology na available na sa tuya, mas madali, mas magiging pasil sa tuya ma-achieve yan po na zero casualty. Now, with the city level, it must be a different story as well. Magibok yung mga programa na lalong makaprevent kaiyan sa satuyang syudad. Because, tama po kamo, na-experience naman po ini time and time again. Ang apod na nga ni sa tuya, mga resilient. Resilient ang tao kang Legazpi, kang Albay. So, it means that we have to be prepared and we have to be informed. Thank you po. Thank you, Luis. Mga tugang, magapadagos pa mga kahaputan ta. Halip ang giraray kay News Manager Mar de la Cruz. Good afternoon, Paring Mar. Good afternoon, VP. Thank you. Ang hapot ko po manungod sa ekonomiya, as in sa pag-aawa sa pagtios dahil tinamaan kita ng pandemya. Diba? Ano po ang programa nindo na pwedeng ibusol sa konseho kung kamo manggana para makabangon ang ekonomiya kan syudad as in makahawa sa pagtios ang mga namamanwaan? Jordan, 2 minutos, tabi. Ang primero na solusyon na sa kuyang naihiling sa problemang ini, ang pag-inganyar nin mga investor digdi sa satuyang syudad. Alagad, sa pag-inganyar tabi kan mga investors, kay puhantang ripasuhon giraray ang tax code digdi sa City of Legazpi. Ini dahilan ta aram tang padagos durudakula ang pigtatax kan sa tuyang mga negosyante na kung sa intabi minsan ini nagiging padipisil digdi sa tuyang mga negosyante.
Asin nagiging rason, tangani, bako digdi sa tuya, mag-establisar nin negosyo. Ikaduwang punto, dapat suportaran ta ang produkto kan sa tuyang mga kababayang Legaspenyo. Kadakol, kan kita nagbisita, dyan tabi sa Southern and Northern Barangay, nahiling ta na agriculture ang pamumuhay kan sa tuyang mga kababayan. Tabangan tasinda na mailako ang sa indang produkto dahil aram tang padagos na pag nabentahan na ubos ang sa indang paninda, nagagamit po iyan ninda sa urual daw na pagkabuhay kan sa indang mga respetibong familya. So yan po ang nagkadawang punto. Tabangan ang mga negosyante, tabangan ang sa diritang produkto digdi sa siyudad kan Legazpi. Salamat po. Engineer Greg, 2 minutos po. Okay, thank you so much. Magayon pong kaputan ining pag-abot sa pagkaigwaki progreso kan ekonomiya digdi sa siyudad kan Legazpi. Base tabi sa kuyang paglibot-libot digdi sa siyudad kan Legazpi, especially duman sa mga Farplang Barangay and Northern Barangay. Ang saro po halos sa tuyang mga produkto digdi pag-abot sa agrikultura. Ngunyan, kita bilang nag-aspirar na konsyal kan siyudad kan Legazpi, data aram kung ini mapasatuya ang pag-abot kang komitiba kang agrikultur. But kung kita mapagtawang pagkakataon na satuya iyan na sektor na yan, ang sa kuyang pinakainot ining pagkoordinar duman sa mga barangay dahil sa kuyang pakaaram, dakul po ang problema kan sa tuyang mga farmers. Especially, ini pong pagtaas kan sa tuyang abono. Iyan po igwaki programa ang sa tuyang gobyerno. Especially, na kaya po, pwede tabi iyan isumiter sa konseyo para masolusyonan o matauwang kipag-subsidize ang sa tuyang mga farmers so that to be able na makapagdiretso sinda kan pagtanom kung anong paman ang pangangaipon nila sa bilang farmers kan sa tuyang mga kabayan dyan sa sur and northern part kan sa tuyang barangay. Secondly, ini pong kaipuwanta madiseminar ang information pag-abot sa turismo. Kasi kulang po ang mga turista na nag-abot digdi sa siyudad kan Legazpi. Compare po, dakul po kitang dapat mabisita digdi na dai po nagkakaigwaki informasyon sa ibang mga lugar, especially digdi, maski po digdi sa Pilipinas, halos kulang po kita mga flyers para ma-informar kung ano po ang nasa laog kan Legazpi na pwedeng mabisita ninda. Yan po siguro ko kung magkaigwak po proper dissemination information. Thank you, Engineer. Thank you so much. Mga tugang Mr. Joseph Armogila. Siguro po ako nagtutubod ang ekonomiya. Ang saro po dyan sa mga katabang na mag-unlad iyan is ang satuya pong turismo. Ang satuya pong turismo, pag maray ang dalagan, sigurado po ako ang ekonomiya mauswag dito po sa tuyang siyudad. And also, ikukonekta ko na naman po sa sakuyang mga pag-iriba na yaan po sa tinampo na matrain sinda pag-abot sa mga turista na nag-arabot sa tuya na dapat po, day nananaram, day naabuso para magbaralik digdi and madoble pa ang bilang. Yan po ang saro sa mga katabang para magkigwaki mga guests sa tuya pong mga hotels and mga restaurant na dapat day po manaram ang sa tuya pong mga bisita digdi po sa tuyang siyudad. And also, panduwa po, tama po si Councilor Jordan Casubago. Base po sa paglibot-libot ang problema talagang ngunyan, alangkawon pong maray ang pagbubuhis sa tuyang siyudad. Iyo po, ini po ang number 1 na rason kung nyata nagdudulag ang sa tuya pong mga business establishment digdi po sa tuyang siyudad. May mga nabaritaan na po kami na yaon na sa iba sa Tabaco, yaon na sa iba sa Santo Domingo, yaon na sa iba sa Kamalig. Sa iling ko po, dapat talaga ripasuhon asin ilingon ang tax code digdi po sa tuyang siyudad. Tadae po pwede na pagtulagan kita kang mga negosyante, ini po magkikreate ini kikawaran kitrabaho kang sa tuya pong mga namamanwaan. Kaya dapat po tutukan ang problemang ini, especially po sa tax code and then ang pauswagon po sa tuya pong turismo. Salamat po sa inyo, Kabos. Thank you, Mr. Armogila. Mga tugang, ang kasimbagan po ni Luis Gutierrez. Thank you, Sir Henry. Arog kang tinaram ko po Casubago para sa kuya and aram ta po ini ang MSMEs po ang satuyang backbone. Iyo po ang backbone, it is the backbone
of any economy. Now, let us encourage and let us help them promote these MSMEs in our city. Gibuon tapong mas business-friendly ang Legazpi City through the transaction sa city government. Magtao kita kay mga insentibo as dakol man sa tuya ang mga millennial na entrepreneurs para makairehistro man sa giraray ang sa indang mga negosyo. And also, let us invest in information communications technology. Digdi po, mas mapapadali ang proseso kan sa tuyang mga negosyante, and this will promote even outside investors to invest in our city, given that we are supposed to be the center of trade in not only in Albay, but also in the Bicol region. Ini po ang sakuyang mga opinion sa ining problema. Salamat po. Thank you, Mr. Luis Gutierrez. Mga tugang, padagos ka muna gantabay, digdi po sa satuyang desisyon Bicol, Gia, Sabotante. Live ang satuyang broadcast, hali po digdi sa Ayala Malls, Legazpi City. Magbabalik po kami, makalipas lang giraray ka nagkaperang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally.
Alright, mga tugang, balik po kita sa programa live from Ayala Malls, Legazpi City, Decision Bicol 2022, Giya Sabotante, para po sa pag-aaram kan sa tuyang mga kandidato sa pagkakonsyal kan sa tuyang syudad. Pagkapadagos po kita sa third sets of questions. Kunyang pong hapon, itatao po ni News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP, and good afternoon, gentlemen. Question ko, ano po ang legislative agenda nindo sa lado kan transportasyon? Primero, sa mga pasahero. Pangadua, sa mga drivers and operators. Jordan, 2 minutos po. Parehas ang duwang bagay na ini, importante. Asin parehas ang duwang bagay na ini, kay puhan tawanin importansya ang satuyang legislative agenda para sa satuyang transportation sector dapat sinda maging responsible. That's number 1. Dahil ini ang saro sa mga bagay kunata nakakapag-crear minsan nin kariribukan sa transportasyon. Ikadua, digditabi sa mga pasahero dapat responsable man sinda. Manungod sa sakuyang legislative agenda, ang satuyang eksistidong lay digdi sa syudad kan Legazpi dapat sa gabos na aspeto maging tama. Dapat rebisaron ta o kaya pag-adalan tang maray, lalong-lalo na itong pigpapautob sa mga tricycle drivers na kung sain ipinagrereklamo kan sa tuyang mga pasahero alagad dahil man nagkakaigwanin paghampangan ang duwang lado. Bako inipatas para sa satuyang mga tricycle drivers na kung sa intabi aram tang padagos na iniman ang sa indang legal na hanap buhay asin may mga pamilya man sinda. Ikadua, ang manungod sa penalidad sa mga tricycle drivers. Naobserbaran ta po na kung minsan ang penalidad sa mga tricycle drivers darakula nin maray na kung sain apektado ang sa indang pamilya. Minsan sa pagawad o pagtubos kan sa indang mga lisensya nakakapangutang ang pamilya. Kaya dapat siguro bako man sa pagtulirar kan sa indang pagkakasala kung minsan alagad kay puhan taman pag-adalan ang sa indang namamatian. So, ang sakuyang programa dyan, pag-adalan ang mga ordinansa, manungod sa pag-ataman kan mga pasahero, asin man kan sa tuyang mga tsuper. Salamat. Thank you. Masunod po, mga tugang Mr. Engineer Greg Lipa. Thank you. Base sa kuyang pagkipagumapot, especially ini pong kaputan manungod sa transport, digdi po dapat mailag sa tama an ining asosasyon or organisasyon kan transport sector digdi. Base sa kuyang pakaaram, day po nakabugtak sa tamang proseso, sa tamang legalidad ining transport sector, especially ining organisasyon ini. Dapat inutunta i-organize tang una kimaray na magkaigwa po kimaray na federation so that to be able magkaigwa po mag-crear kipigapod na policy manual and also the constitution and bylaws kan sarong organisasyon, especially ining asosasyon kan transport. Yan po ang saro sa pinaka-importanting inuton para igwa po kilegal na basyan. Kasi po sa kuyang pagkakaaram, dahil po inirehistrado sa tamang ahensya di gobyerno, lalo na po sa Security Exchange Commission, na duman po mailalaag sa tama kung ano po ang dapat asin gibuhon kan sarong nasa laog kan transportasyon. Yan po ang pinaka-importante. Yan po, masunod na lang kung magkagawa po, kimarahay asin tamang proseso asin may legal na basyan. And then afterwards na mag-rehistro, pwede po iyan i-accredit sa lokal na gobyerno, especially digdi sa siyudad kan Legazpi bilang non-government organization. Kung ano po ang pigaapod ng mga benepisyo asin pagkondusir ka mga meeting para maimpormaran kung ano ang dapat nagibuhon, iyan po ipapautob kan lokal na gobyerno. Yan po ang sakuyang kasimbagan. Salamat po. Thank you po, Engineer Greg. Masunod, mga tugang Mr. Joseph Armoguela. Well, ako po sabi ko nga po kasubago, 20 years nakaiba kang sektor na ini. Sektor kang transportasyon, nasabi ko nga po,
nawalat na, as in nabayaan na, kan sa tuya pong syudad. Ang sa kuya po digdi nga legislative agenda, siguro, ang importante pong maray digdi ang protektaran ko ang mga mananakay na dapat po di maabuso. Kaya po. Pero, bago po yan mangyari, inot na inot po na dapat maprotektaran ang sa tuya pong franchising office. Yata, sa sobrang dami po ng bilang, nagiging dahilan na puminsan, nagiging rason na halos iabutan kido ang oras sa parada ang sarong tricycle driver, kaya nagkakausa po ini kipag-abuso. Tagutom na po sa pamilya. Wala po kaya sin nakipigkakandak na road measure capacity na dapat mas dakul po ang bihikulo, mas dakul ang pasahero kaysa bihikulo. Alaga digdi po sa tuyang syudad, makamuro mundo, nabaligtad po ini, mas dakul ang units ng mga tricycle kaysa mga pasahero. Kaya ang resulta, iyon na po ini ang problema. Hararom na pong maray, ang ugat kay ni so sindikato na nangyari kang mga nakaagi. Daita na po pagtugutan na mangyari ini. Ako po, 20 years, nayaon mismo, official ninda, boses ninda, mas aram ko po kung ano ang namamatiang ng sektor na ini, na kung saan po, isang kahig, isang tuka, na dapat alalayan asin tabangan kang sa tuya pong syudad. Sa benepisyo, asin livelihood program na plano kong itaw sa inda, sigurado po ako, dawat turog ako, protektado ko na po ang mga mananakay digdi po sa tuyang syudad. Dahil ako matugot na kung sakali pong makatugaw ako dyan bilang konsyal ng mga pasahero, maabuso pa. Sabi ko nga po, ang expertise ko, ang experience ko sa transportasyon, gagamitin ko solusyon, direksyon, and then also proteksyon sa mga mananakay sa maabot pong mga aldaw. Salamat po sa inyo, Kabos. Thank you po, sir. Mga tugang Mr. Luis Gutierrez. Thank you, Sir Henry. Well, maging very honest ako sa Indo. Before ko po ma-meet si Consi Joseph, day ko man kuta na dangog ang mga agrangay kang sa tuyang transport na sektor. With that said, para sa kuya, if ever man matawanan ki chance sa kantawo na maging konsyal, for me, sarong important factor ang pag-empower kang sa tuyang mga organisasyon, kang transport sector para mas lalo tapong madangog ang mga boses ninda, ang mga agrangay ninda, at ang mga solusyon na sa iling ninda ay fair sa inda at sa indang mga pasahero. Through Consi Joseph, duman ko po nadangog ang iba't ibang issues ninda, arog kang sa city parking issues. But that is a topic for later. But I would just like to say that empowering these organizations is one step for us to solve the different issues that the transport sector is already experiencing, and also complementary pagganaon taman si Kuya Joseph. Thank you po. Thank you, Luis. Balikan ta po mga tugang ang kaputan ninyo, Director Edwin Peralta. Mabalas garare tabi, ini manunungod sa pig-apod ng good governance. Na base sa lay, kamatabi, malaw ka mo sa public office. And ang tataramon, public office is a public trust. So ano tabi ang stand nindo, manunungod yan sa word na yan, na public office is a public trust. Thank you. Jordan, 2 minutos po. Ang poder na itatao sa tuya, sa muya, kamo ang nagtao. Kaya dapat tawan nin importansya sa paagi nin marhay na liderato, leadership. Ini ang gustong sabihon para sa kuya kantataramon na pigbanggit mo tabi, Director Edwin. Ngunyan, ining pigtaong poder sa tuya, gigibuhan ta nin medyos tangani ang tiwala na ipigtaw sa tuya kan sa tuyang mga kababayan mamantinir sa paagi kan pag-implementar nin manlailain na produktibong programa sa satuyang mga kababayan. Say for example, sa sakuya, bilang sarong youth leader na kung sain tututukan ang sektor kan kabataan, matrabaho kita pag-abot kan mga panahon na kita nakatukaw dyan sa syudad. Enot,
arog kan pigtaram ko sa kasubago, manungod sa salud kang kabataan, edukasyon, out of school youth, siring man ang pagturo sa mga kabataan kan mga tama asin dai dapat. Janta puprubaran o kaya papatunayan ang pigaapod na leadership tangani ang tiwala kan mga Legaspenyo dai masayang tabi. Salamat. Thank you, Jordan. Engineer Greg, please. Okay, thank you so much again. Actually, pag-abot sa bilang halimbawa, matawang kita kipag-tsansa kan sa tuyang mga Legaspenyo. There is already an existing law na pig-apod na basihan bilang public service. Ito pong Republic Act 6713 na yaon po ang nabasihan kung paano po pasunodon, kung paano maging public official up to the point dumampo sa pig-apod na ini mga kung paano ta matabangan ang mga less fortunate especially. Yan po ang pig-apod na pag-implementar bilang public office. Kaya mo napod po public office is a public trust. So ang saro yan po sa basis ito pong Republic Act 6713. Yan po ang sakuyang basyan. Salamat po. Thank you po. Mr. Joseph Armogila, please. 2 minutos po. Ako po nagtutubod na ang salong ilihidong opisyal dahil dapat maging puderoso. Kasi po, itinalaga kang tao sa iyang pwesto. Siguro po, sa paagi ng time to time na pagtatao ki impormasyon sa namamanwaan kung ano na ang plano asin nangyayari sa satuya pong syudad, saro po yan sa paagi na kita po matatauan kitiwala ng satuya pong namamanwaan. Sabi ko nga po, dapat bako poderoso. Dapat ang sa iya pong estilo, permi para sa tao, hindi para sa iyang sadiri. Iyo po, para mantinir ang tiwala ng publiko, anytime dapat yaon siya, handa na humampang, handa na umatubang, and then handa na sumimbag sa anuman po na isyo na kung saan po tungkol po sa tuyang syudad, digdi po sa namamanwaan, Legaspenyo. Salamat po sa inyong kapos. Thank you, Mr. Joseph Armogila. Mga tugang ang simbag po ni Mr. Luis Gutierrez. Public office is a public trust. Para sa kuya, it is because we are entrusted by the people with what? With duties and responsibilities as the given position, no? For us, public trust, we must give this. This is attained through the duties and responsibilities that we give, that we take, being given the trust by the people. And how? Through service and by doing doing the job that you are given. Joining this election has been quite the journey for us bilang sarong baguhan. And to gain public trust would be such an honor. But an honor is only given through good public service. Thank you. Thank you, Luis, sa simbag. Mga tugang dagdag pong hapot. Yan po si News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar. Thank you, VP. Question ko, bilang legislador, paano nindo iraranis sa tao ang gobyerno? Jordan. 2 minutos po. Sa anuman na bagay, sa anuman na aspeto o lakdang na sa tuyang gigibuhon o iimplementar sa satuyang mga kababayan, pinaka-importante ang public consultation. Dahil sa paagi kan public consultation, maaaraman ta kung ano ang mga mayormenteng pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan. So, kung kita tabi maging konsihal, parehas kan pigigibo ko bilang sarong SK chairman sa barangay Bigaa. Ang kada purok, pigbibisita ta. Digdi sa syudad, ang kada barangay, bibisitahon ta. Tangani maaraman ang pangangaipo ninda.
ang mga problema ninda. Tangani, ang mga bagay na ini, masumadata, asin ang problema, mabibit-bita, dyan sa sangguniang panglungsod kan Legazpi, asin matatauan ta, maaanalisar ta kung ano ang pwedeng mga solusyon digdi sa mga problema. So yan tabi ang sakuyang kasimbagan. Salamat. Engineer Greg. Okay. Kung kita tabi, matawan gileon, kitsansa, kung ano po. Kasi data aram, ako bilang nag-aspirar pa man lang na council kan syudad kan Legazpi, data po aram kung ano ang satuyang komitiba. For example, may tao sa tuya ang komitiba pag-abot sa infrastruktura. It's easy for us. We will conduct a coordination meeting of every barangay official so that dumang kita magbabase. Kasi on every barangay, different problems pag-abot sa mga small infrastructure project. Yan tabi ang satuyang tatauan ki solusyon kung ano po ang pangangaipon nila sa kada barangay. Yan po, salamat. Thank you, Engineer. Sir Joseph Armogila. Well, ang apot po baga, paano mairarani ang gobyerno sa tao? Siguro po, ang inot na dapat gibuhon kang sarong kandidato and also sarong ilihidong opisyal, siya mismo ang magduman sa barangay, siya mismo ang magbisita para maaraman kung ano yung pangaipo and then also mga problema duman sa barangay na ito. Yan po ang paagi na kung saan maaaraman niya kung ano ang dapat na aksyon na darahon niya duman sa syudad, na kung saan po papakinabangan kang mga yaong po sa barangay na ito. Iyan po ang pigtataram na ang gobyerno iraranin mo sa tao. Ika mismo bilang ilidong opisyal, magmalasakit ka, bisitahon mo, aramon mo kung ano ang dapat kang barangay na ito. Tanganing matawan mo kisolusyon na ang dahin na po maglala, especially po ang pag-abot po sa tuya pong mga kahilangan na dapat igwang doktor and also nurse duman po sa mga barangay na ito. Tako ang pagbaba panganib sa napudigde, especially po ang mga nasa upper barangay, mahal ng pamasahe, how much more pa po kung pagpa-check up, dapat po sa mga doctors ta and also nurse, may available po duman sa mga area ninda. Yan po ang pigtataram na pigrarani ang gobyerno sa tao. Salamat po. Thank you, sir. Mr. Luis Gutierrez. Para sa kuya po, coordination, cooperation, and organization. Coordination and cooperation with the different sectors of our city and including as well the barangay level. Organization po kang sa iba't ibang grupo or sektor para mas lalo tang madangog ang sa indang boses, ang sa indang mga problema, and mas ma-recognize sinda as a sector that is important to the city. For example, the youth sector has the Sangguniang Kabataan, the SK. Now, through that organization, mas nadadangog kang gobyerno ta, kang city government ta, ang sa indang issues representing the youth. And we can do that for all the different sectors we have in the city. And that is why si Congressman, soon to be Mayor Alfredo Pido Garbin, nag-organize po, nagabos na nagdalagan bilang konsehal sa iyang linyada, gabos po nagre-represent kisarong sektor. Salamat po. Thank you, gentlemen. Mga tugang last question para po sa tuyang forum mo niya na hapon. Dagugunta, hali po kay News Director Edwin Peralta. Okay, bago kita matapos, salamat tabi sa Indo, sa presensya ng Indo. At least nakatao ka mo kan sa Indo mga lado, mananagot sa iba-ibang issues. Saro sa mga problema tangunyan, bako lang sa lado lokal, sa lado national, ini pong graft and corruption. If in case kamuyao na dyan sa konseho, anong mga aksyon ang pwede ninyong gibuhon to curtail or minimize graft and corruption sa gobyerno na iyoan saro sa mina ugat kan mga pagtios digdi po sa satuyang susyudad. Jordan, 2 minutos po. Importanteng maray ang istriktong pag-implementar kan manlain-lain na mga leyes lokal, partikular ining mga ordinansa. Alagad, sa imong kahaputan, dapat na magsunod ng gad sa proseso
asin digdi mismo sa City Government of Legazpi, kita tabi makol kan attention kan enterong mga opisina. Asin ang primero tang lilinigon iyo tabi an sa tuyang property. Parehas man sa laog kan harong, puraber kitang maglinig kan natad kan iba, linigon tang una an sa tuyang natad. Pagkatapos kayan sa tuyang i-orient. Alagad minsan ang mga nagtatrabaho kaya medyo mga maedad na, mapagal ng pagtukduan. Pero syempre, bilang sarong ilihidong opisyal, we have our duty na sindatabi taraman kan mga bagay-bagay dahil ang satuyang pigpoprotektaran ang satuyang mga kababayan. Dahil pag nagkataon na satuyang napabayaan ang corruption na pigsasabi, ang apektadong maray kaini ang satuya pong mga kababayan. Salamat po. Engineer Greg Lipa. Okay. Kanina nga ni na-mention ni Sir Peralta, public office is a public trust. Siguro ko, ang pinaka-importante, ang sarong opisyal, dapat makafocus siya sa iyang functions and also, of course, the duties and responsibility of each official. Kasi po, sometimes, nagkakaigwa ki problema ang sarong ahensya di gobyerno dahil sa pagmimitir kan ibang mga opisyales na bako man tabi niya functions and responsibility. Mostly po, even in any organization, dumampo nagkakaigwa ki problema. Sangon yan siguro ko, bilang kita matawang ki tsansa, saro po yan ipatawat, i-implementar ta kung paano nila i-focus ang sa indang responsibilidad bilang kanya-kanyang opisyal sa gobyerno, especially digdi sa syudad kan Legazpi. Salamat. Thank you po, Engineer. Mr. Joseph Armogila, please. 2 minutos po. Graft and corruption. Sa paagi po siguro, ako mismo manginginutan na mapundo na ini kung ang satuya pong syudad magamit na ki-digitalized system na kung saan po maiiwasan na mga under the table na nagiging dahilan minsan kung yata na-delay ang permit o ang pag-apply o pag-renew kan satuya pong mga permit. Ini po ang saro sa nailing kong dahilan na dapat ang baloon, tanganing mapunto na po ang issue na ini na kung saan po talamak, bako umansa na po digdi sa tuyang syudad and also sa iba pong mga syudad na grabe po talaga ang graft and corruption. Baloon ta po, lumaog po kita sa panibagong sistema ng sa tuya pong syudad. Digitalized system para protektaran and then also maserbihan kimatanos ang sa tuya pong namamanwa ang syudadano digdi po sa tuyang syudad. Salamat po. Thank you, sir. Luis Gutierrez, please. Thank you, Sir Henry. Let's push for more transparency and accountability para may resibo kita sa mga tao. Ikadua, let's involve more people participation para malesen ang temptation sa mga officials. And third, information technology. Let's make use of the technology available to us para mas mabawasan ang personal na transaction, in turn mabawasan man po ang kupit. Salamat po. Thank you, gentlemen. Mga tugang, dangugun tapuan sa indang closing in final statement ngunya pong hapon. Natapot sa inda karapat-dapat kan sa tuyang boto sa pwesto na sa indang pinapangaturugan sa lokal na gobyerno. Makalipas lang po kan mga patalastas. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, buon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Mga tugang, balik po kita sa tuyang programa live. Hali po digdi sa Ayala Malls, Legazpi City. Ini po ang Decision Bicol, Gia Sabutante. Ngunyan pong maabot na Mayo 9 eleksyon. Dagugunta po ang closing statements kan sa tuya po ng mga kandidato sa pagkakonsyal kan siyudad de Legazpi, nata po tasinda, karapat-dapat sa satindang pwesto sa lokal na gobyerno. Dagugunta po, Mr. Jordan Alfaharo. Padaba kong mga Legaspenyo, kamutabi ang sakuyang inspirasyon. Kamo ang rason kunata ako nagkandidato. Sa poko masumenos 7 taon na paninirbihan bilang sarong radio broadcaster. Minsan tanaman pong naprobaran ang satuyang paninirbihan, ang satuyang pagtabang sa mga nangangaipo, na kung sain initabi pruweba na ang pagtabang sa mga kasaraditan daiman sa estado nin buhay. Gusto kong ipagpadagos asin mapakusog ang sakuyang paninirbihan sa padaba kong mga taga-Legazpi. Gikan ako digdi, kaya kamo ang sakuyang siserbisyuhan. Sa maabot po na Mayo 9, ini oportunidad sa kada individual. Asin sa oportunidad na ini, dayman po nindo paglingawan, an sa indong aki na nangangarap na pag-abot kan mga panahon, pag-abot kan mga aldaw, maging orgulyo nindo tabi digdi. Sa mga kabataan, kamo po ang primeramenteng prioridad kan sa kuyang programa. Programa na kung sain matao nin kagianan sa lambang kamagurangan. Aram ko ang sakripisyo, aram ko ang kapagalan kan pagpapaeskwela, asin pigigibo kan mga magurang para sa indang mga aki. Kaya iyan tabi, ang padagos na nagmumutibar, nagpapakusog kan buot ko sa laban kong ini. Mga taga-Legazpi, si Jordan Alpaharo, kaapil nindo, poon ka ito, sagkod sa ngunyan. Day po nindo paglingawan, ako tabi, kandidato ngunyan para konsihal, Team APG,
Numero 2 tabi kita sa balota. Salamat, padaba kong taga Legazpi. Thank you, Jordan. Mga tugang, dawagon tapos si Engineer Greg Lipa. Inot sa kabos, gusto kong pasalamatan ang DCGB sa pagkondusir ka ining sabi nga ng pag-implementar ka ining aktibidades na ini para maaramang kan syudadano, especially digi sa syudad kan Legazpi, ining anlamang saro sa muya, kung ano ang sa muyang mga objeto asin plano digi sa syudad kan Legazpi. Ako tabi, gilayon si Greg Lipa, agad ko tabi ang tiwala sa Indo, Gabos, especially ang Legazpeño. Siguro ko inialoy ko pong pinag-isipan, ini bago ko po dinesisyonan dahil po dakula po ang obligasyon bilang magserbi sa tao, asin po magmanihar digdi kon ini sa tuyang pig-aspirar na konsyal sa syudad kan Legazpi, bako po ini karaw-karaw. Kaya po ako nagdesisyon, taaram ko po may kapasidad kita kung paano po imanihar ang sarong konsyal kan syudad kan Legazpi. Kung paano po, aram ta po kung paano magripaso kan mga ordinansa, asin magsumiter ki ordinansa kung ano po ang pangangaipo, asin kung ano po ang prioridad na kaipuang kan sa tuyang Legazpeño. Siguro ko po bilang National President, kaya ta po kung paano po maniobrada, kung paano po magkondusir ki meeting in a parliamentary rules. Kaya po yan saro sa mga requirement kan bilang councilor kan syudad kan Legazpi. Siguro ko po, yaon ako para serbihan ang buong Legazpeño sa butang pakaaram bilang kita na mamayokan sa sarong prestiyosong organisasyon, nagsirbi kita, bako lang po locally, but nationally. Kitan ngunyan, presente, maserbi sa tuyang mga Legazpeño. Salamat. Ini po si Greg Lipa, nagdadalagan bilang councilor numero 18 sa balota. Salamat po. Thank you, Mr. Greg Lipa. Dawagon ta po, mga tugang, ang closing statement ni Mr. Joseph Armogila. Sa giraray po, mga padaba kong Legazpeño, pirang aldaw na sana po, mapirilian na kita. Aloy pong panahon ng satuya pong transportasyon, dahil po namamati kung ano talaga ang ugat asin problema, na dahil po talaga nasolusyonan kang mga nagkarapot digdi. Tasundungon yan, talamak manggiraray, ang satuya pong problema, napig-agihan. Makamurumundo, na talaga pong sabi ko kasubago, in 21 years, winalat na po ang sektor na ini. Dahil po ini nasasabay sa naman na plano as in development kang satuya pong syudad. Sa giraray po, tawan ta na po ning totoong boses ang transportasyon, mismong hali mismo sa sektor na ini, na kung saan po ang sakuya pong obheto, matabangan, asin matauan, nin proteksyon ang sakuyang mga padabang mananakay. Sa 20 taon, nakaiba ko sinda, aram ko po kung arong dapat nagibuhon sa sektor na ini. Nasabi ko nga po kasubago, sektor na isang kahig, isang tuka. Kaya dapat, dahil po ini naipit sa anuman na plano, asin na pigpapasar ng mga ordinansa kan sa tuya pong gobyerno. Sa giraray po, ako nangangapudan sa Indo. Tuminindog na po ako, asin tinabangan na po kami, sinurog na po kami kang sa tuya pong masunod na yorme, si Congressman Pido Garbin, tang muya niya, ang obheto niya, ang kamabutan niya, tabangan, iangat ang kabuhayan, kang sektor na ini, na labi-labi na pong nababayaan. Makamurumundo po ang nangyayari sa sektor na ini. Sa 21 taon, ultimo paradaan, dahil lamang po na pagibuhan, kaipuhan pa po magkatirikitan. Sa giraray po, nangangapudan ako sa bilog na Legazpeño. Ito unindo, tapuson ta na, solusyonan ta na ang problema na haloy na, pirang dekada na digdi po sa tuyang syudad, pag-abot sa sektor ng transportasyon. Yaon na po ako, tarabangan na po kita, ang mission ko, solusyon, direksyon, and also proteksyon sa mga mananakay, sa maabot po mga aldaw. Salamat po sa Indo Gabos. Thank you. Mga tugang, Mr. Luis Gutierrez, saya pong closing statement, 2 minutos po. Diyos maray na hapon po sa Indo, my dearest Legazpi, and of course, the DZGB family, dako lang pasalamat po sa Indo. Ini po giraray si Luis Gutierrez, na nag-aagad po kan sa Indong suporta. Again, ining programang ini is meant
for the people of Legazpi to know their candidates. And this four here right now, yaon digdi na nagsimbag ka mga kaputan and nagpamitbit giraray sa Indo para after this program, mas lalo po kamong nagdesider or nakapagpili kang magiging futuro kang Legazpi City. Umaya ko mang giraray i-remind or enforce ang thought sa Indo na si Luis Gutierrez po handa na po magserbi. Handa sa pagbabago, handa sa Team APG. Salamat po. Thank you, gentlemen. Mga tugang parakpakanta po, giraray Mr. Jordan Alfajaro, Engineer Greg Lipa, Mr. Joseph Armogila, and Mr. Luis Gutierrez. Sina po gabos kandidato sa pagkakonsyal sa syudad ni Legazpi. Ang desisyon Bicol, mabalik po giraray sa Lunes. Digdi po mga tugang sa Ayala Malls, Legazpi City, sa sarupang episode kan sa tuyang programang Desisyon Bicol 2022. Giya sa botante, giya sa mga tao na gusto nagipili kung isa pong pwede nyato na iboto sa anuman na pwesto sa lokal na gobyerno. Sa pangaran po kan sa muyang bilog na pag-iriba sa PBN Broadcasting Network Incorporated, sa pangaran po kan sa tuyang presidente, Ma'am Brenda Locsin, siring man po si Sir Jose Locsin, ang sabuyang Vice President for Engineering, Executive Vice President Glenn Barcelon. Siring man po ang samuyang pag-iriba digdi sa Technical Department, Chief Technician Ramir Tanay, si Koya Nemi Flora, si Richard Astor, birthday pala ngunyan kan samuyang pag-iriba. Happy birthday, Richard. And si Ate Chi Antibula, salamat po sa snakan ngunyan na paghahapon. And of course, we have Angel Mostasa, Ange Galero, si Ate Jenny Balyaran, Jean Fulgar, Nika Restom, and Christine Longabela, ang samuya pong bagong pag-iriba dito po sa DCGB. We have Joshua Bino, ang samuya pong baguman na miyembro kang news team, Lawrence Barcena, Ate Mariel Nunez, and of course, ang satuya pong duwang panelists kan DCGB, News Director Edwin Peralta, and si News Manager Mar de la Cruz. Salamat po sa inyong duwa sa mga kahaputan na itanao sa tuya pong mga kandidato ngunya na paghapon. Salamat po sa management kang Ayala Malls. Thank you po Madam Carmela, Marketing Department sa pag-approve kan sa tuya pong aktibidad ngunya na hapon. Tinao po nin libre sa ngaran po nin serbisyo publiko sa estasyon kan DCGB. Sa pangaran kan Bilog na Tropa, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Salamat po. Maraming hapon sa Indogabos.